mon parti, le RPG Arc-en-Ciel. Donc, pour ceux qui ne vont pas comprendre le pulaar, je suis désolée, mais c'est un truc qui ne concerne pas du tout mon parti. C'est ça, donc voilà. Je suis là, la Fatou Ngelo, la digne fille de Fouta. Donc, je vais m'exprimer en pulaar parce que ça, le message là, c'est pour la communauté UFDG. Le message là, c'est pour une lesbienne, une bâtard, la fille de Cellou Dalein, la bâtard fille de Cellou Dalein qui est Kadiatou Diallo Sow, qui est je ne sais où, en Europe. C'est à elle cette vidéo. Kadiatou, ko an mi ari jaabagol. Mo annditaali sabu. Je suis en direct. Ta annditu sabu. Attends, je passe. Ah, ok. Sa anndita mi yeggitila sikka ko. Mo annditaali sabu. Si an Kadiatou, a annditaali sabu. Min Fatou mi annditataa sabu. Fow no anndi min ko Facebook ɗo mi hulataa goɗɗo. Kono woɓɓe goo no ton mi acciray ɓe sabu. Naa kulol de, ko mi accirno ma ko sabu. Kono ɓay an Kadiatou a wi, ɓay anndi a wi ko a fattuujo, ko Cellou Dalein woni baaba ma. Ko an woni dikkuru Cellou Dalein on, ko ɗum waɗi siɗa yaltude ɗo hekka innde am min. Udditoɗaa, hekka innde am min Fatou. Ko adii kon taw yo donkano ma kos an Kadiatou. Yo donkano Cellou Dalein, ben ma Cellou Dalein, yo donkano makko. Yo donkitano mo kos, yo donkano ma an Kadiatou kos. Yo wattane ket, yo wonane goo kos. Min siɗa neetorin ni, mi neeta. An Kadiatou wonɗo daraade, hekka innde am. Si an a darnaama, mi darnaama, Fuuta ko min ƴettata. Est-ce que a yii no wawɗaa? Ɗa anndi taw a pullo Fuuta si yaltii juuɗe. Ɗa anndi ko honɗum ɓe annditirta mo? Ko si mo fembi. Hiɗa raasi, hiɗa fembi. A aventurier. A yeeyitike haa jooni a accii marsude, worɓe ɓen faalaaka ma, jooni ko tootooje rewɓe ɓen mettata leyɗe Porto. Hiɗa wiññinori wa sagariwal, est-ce que hiɗa sutii hoore ma no wawɗaa? Anndi nawnaare nanngunde ma nde wonaa nawnaare drépanocytose. Ɓe naati e ma haa a sancike. Haa a sancitike. A sancike. Ɗa anndi mbeɗa ko réseaux sociaux ɗo, anndi kono mi jaaborta ɓe, parce que aduna gasa men yiidata, mais an tôt ou tard en yiiday ñannde goo. Parce que miɗo mari ɓiɓɓe. Awa Kadiatou, renseignement ma on o beppu, yawa innamo yo fuɗɗito kadi renseignement ji ɗin o jonna ma fii hakkunde am min e moodi am. Lanndoɗaa ɓe nouvelle ji moodi am ɗin fewndo ɗo ko mi waɗi o vidéo am ɗo. Yaw ko min haalatno. Koy non ɗiɗoy ɗon won koy ma puusude lawa ma, min hay mi calcula ɓen ko ɓe wekke yeeso an, hiɓe anndi. Moodi an wonaa télécommande, wonaa télé, o commandetaake. Si ko ɗum mettu ma, ɓen non lanndo, yaw lanndoɗaa neene ma, inna parcours an on ko dewgal an. A taway ka boobo, a waawataa bonde dewgal an ngal. Ka ɓentun, ka boobowun, ka ɓikkun e nder dewgal an ngal. A sikkude dewgal ngal duuɓi 9, 10 ko nii bonirta? Ee, o waawataa debbo. A waawataa yo jiidira on, a waawataa yo ñiltoto on. Kadiatou ñiltoto on, a waawataa. Awa an wonɗo hekkade ɗo, ɓay ko Cellou woni baaba ma, yaw lanndoɗaa neene ma, min Fatou, ko laabi jelu mi hollindiri mo e Cellou, ɓe hiwrondiri ko salon baaba. Yaw lanndoɗaa neene ma, an Kadiatou ñiltoto on. Lanndo neene ma heɓuɗo ma on, min Fatou, ko hombo woni sabu ref fédéral UFDG on Japon? Min neene ma noddi lan. On ari ɗo, o yangi ɓuri un mois mo ɗaɓɓude no yiidira e Cellou, o waawaali. Neene ma noddi lan, ƴetti on, ɗowti mo, addi mo haa ko amen. On ni singa oo ɗo, ko wonɗo prêt soutenugol Cellou Dalein, mo mari fee, mo addori piiji ko okka Cellou, mo addori ɗuma, mo faala kadi Japon UFDG alaa ton, o faala yaade implanta UFDG Japon, donc o faala okkude ɓe bureau on ton, lieu on e bureau on, yaw lanndoɗaa neene ma. O addi on gorko haa ko amen, mi ƴetti mo on gorko, mi naɓi mo haa ko ɗuma, ko siège Cellou Dalein. Nden ñande c'était un vendredi. Kajjatu yo jiidira on, kun Porto jiibi haa lanni. Anndi si ko gorko jiibu ma, ça va, parce que ko debbo e gorko. Kono ɗa anndi an Kajjatu, Nii nii golle maa ko mettugol tootooje portooɓe rewɓe ɓen ton. Alaa marsata gorko wo faalaaka ma, ko a lesbienne, ɗum fof miɗo anndi. Yaw lanndoɗaa neene maa, nden ñannde ko hombo ƴetti on gorko, naɓi mo ko siège. Mi winndani Cellou Dalein message. Min mo y a un monsieur, min y a ma belle qui a envoyé un monsieur qui veut soutenir, no faala ma soutenir an Cellou Dalein, no faala ma okkude bureau Japon, o faala yo fédération UFDG wonu Japon. Hiɓe kon, ɓe waɗde bureau, ɓe réunion bureau exécutif vendredi, si alansara on salminaama. Ɓe ara e 15 heures, ɓe wona haa alansara salmini. Min ni mo donc miɗo jooɗodii ɗo e on gorko. Min ni pourquoi mi addi mo ɗo ko parce que la anndi hannde ko bureau exécutif, haray bureau on fof no ɗo, comme ça tu vas a présenter mo yimɓe heddiiɓe ɓen. Woni lan honto wonno min miɗo ko nder cour woni naate. On gorko o naati, min e makko min jooɗii min. Pour ma première fois assistugol bureau exécutif, tana assemblée générale de, ko nden ñannde. Mi jooɗii ɗon, mi jenti haa mi gayni min présente mo. Sa yanna uddito hekka hannde fii Cellou, se ko ɗum haɗi o laamu. Parce que sifa mon fop, yimɓe an aade ngun luutoyanke ngun. Siɗa dari ɗa hekka ɗe, Cellou Dalein, hello. Awa Kajjatu ko baaba ma deppotono hiwro e oya honno gergeeji. Ko baaba ma deppoto hiwro Alpha Amadou Kuuru fii yo ɓe heɓu no ɓe woniri haa no ɓe maayiri ni. Kajjatu ko anndu ano maapude parce que a yeeyitike, a yeeyitike, a ñammini baaba ma coggu tootoore ma nden. Hannde baaba ma no waali maayi ka. Baaba ma maayi. Ko ɗen lette ɗon duwanoɗaa toraade Alla, an ko ñamminɗaa baaba ma coggu ma on kon, ko ɗum duwamaa maapinde. Mi tewi pas, a yi'o vidéo ɗo, haalooɓe goonga ɓen fof, ɓe wowlante alaa goonga. Déjà a holli aduna on ka neetori, parce que Cellou Dalein, ko an yalti, wanaa hari a Oumou Dalein. Ɓay non a wii ko an ko Cellou woni baaba ma, ko ɗum waɗi. A yalti ɗo, a wowli une fois vidéo, mi jaabaaki. Ɗa anndi ko honno nganno mi jaabo? Yimɓe ɓen mbay addanii lan vidéo on. Mi ndaari. Après, ɓe additani lan capture, ɓe noddi lan, ɓe ni ko besoin ɗaɓɓude. O faala anndeede. Donc, terto mo. Min ni oui, pourquoi pas? Kanko du, yimɓe du no waɗde buzz fii hoore an, fii yo ɓe annde. Feƴƴi, ko fii honɗun haɗi mi terto mo? Wattuɗaa. Min fof no anndi mi hulataa. Min suuwugol goɗɗo no waani lan wa wancingol o te an ɗo mi yaha. Suuwugol on tigi, mi suuwa on tigi, ɗun no waani lan wa bonjour. Min fof no anndi, ko ɗun mi wi'i mi hulataa kadi. Kono aɗa anndi ko honɗun hulɓini e bani Adama? Ko aadenjo mo hersataa, mo accataa, mo alaa huleteeɗo, alaa accanteeɗo. An a hulataa, a hersataa, a alaa accanteeɗo. Ko an non woni hersinde mawɓe maa ɓen. A sukkude neene maa no woni fière, hiɗa yalti. Fuuta fappu no anndi si debbo pullo, ɓiɗɗo pullo si yaltii juuɗe ko yo fembo. Aventure a ɗi duuɓi jelu leyɗe Porto. Yo Kajjatu, yo ñilto ton, yo lesbienne, yo an, yo dikkuru Cellou on. Ko ɗum mi wi'i ka fattuujo. Parce que si naa no a fattuujo, a ukkataano sekko maa kun gosotaa ko kun yan hiɗa wayi woni. Est-ce que ɗa suti hoore ma? Iya ngendi, FDD, ay no wawɗa? Est-ce que ɗa suti hoore ma? Ɓay non ko en siina faala e moodi an jombe, o jombataama. Har maa goy, parce que neene makko, moodi an, neene ma e moodi an, wanaa ɓe neene gooto, naa ɓe ben gooto. Donc, ko cousine makko, an himo waawa ma jombude. No har maa ko Alqur'aana. Sa sikki moodi an jombete, a sikki wecce, parce que an ko a siina, wanaa, naa a ɓiɗɗo an. Wanaa a ɓiɗɗo an, ɓiɗɗo an on, cousine ma, Nen Binta. O noddanno téléphone, mo ni tanti no muusude lan ko min yiide ko. Mais yewti, min ni mo sorry boobo an, accan Allah, accan Allah. Min je te promets, kon ko mi wanno ɗon, je vais stopper. Min e makko ko min yewti fii on buzz. Min je te promets, Nen Binta, mi stoppi buzz on. Ɓay mi anndi jaanu muusude ma. Ko on woni ɓiɗɗo an, ko ɓen woni ɓiɓɓe an. A sikkude moodi an ko telewal jooɗotongal commandé. Moodi an, ɗum mo metti wo, ɗum ko fierté non, mo ɗo. Himo yiɗi lan, lan yiɗi mo, si ɗum metti ma lancito. Et puis min ɓiɓɓe baaban ɓen, gooto e amen alaa mo alaa dewgal. An ɓiɓɓe baaba ma ɓen, ko hombo e mo woni e dewgal, wowla hakkunde ma e Allah. Gila yi'uɗaa min e Bari men waɗi direct, a buujanno Bari, ɗa anndi o faalaaka ma. Goreejo makko on cirki carkannike ma, sabu ɗum anno o faala ma. Ko ɗum an marɗaa ko udditoɗaa wowlanaa ma. Min Faatu, hanno mi waɗa o vidéo, yimɓe bus, ko famille. Bappa fayɓe an, e jeeji lan, Ɓe ko en foti, min mi ok. Min ko différence an on no, min si mi geeƴaama mi jaɓay. Kono a waɗi a wattike. Ɗan non ɗum oya tuma mi waɗanno post on contre toi. Billahi wallahi sa waɗano post innuɗa. Eh, mes chéris, j'ai tardé de vous parler. Donc, min a heɓaaka nden ñalaande an kun ñiltoto un. Tawata an ɗa waawi lan fankinde am. Na nden ñalaande heɓaɗa. Si ɗa faalaa ɗum, a ɗaɓɓan a reeda e ɓiɗɗo goo heɓa o ngasa on ɗon fankina e lan. Kono an a heɓaaka e on jour, an Kajjatu yo ñiltoto un, yo yeeyoowo tootoore mum, yo mettoowo tootooje porto ɓen rewɓe ɓen kadi. Anndi tu es une lesbienne. Kono no marɗa ko udditanoɗa goɗɗo. Ko ɗum mi haali, mi teyi kadi pas. Min famille moodi an on, ɓe foppu maɓɓe, ko teddungal e respect woni hakkunde amen. Kala ƴettuɗo lan, min jogori lan vie politique an on, mi jogoray mo politique. Kala jogorɗo lan dewgal an sunna e farilla e boobooɓe an ɓen e jikke feƴƴude ɓaawo amen nden, mi jogoray mo ɗum. Si ɗum woopi, haray men accidiran hakke wonɗo woo. Parce que min wonaa dewgal an ngal, naa politique. Politique on e dewgal an ngal wonaa gootum. Politique kan on e ɓiɓɓe an ɓen, e moodi an, e famille moodi an on wonaa gootum. Famille moodi an on ɓe foppu maɓɓe miɗo teddini mo, miɗo respecti ɓe. Ngaye no siigata. Ko ɗum mi wi ka fattuujo an Kajjatu. Awa yawinna koy ɗon ɗiɗo e won koy ma noddude fenana ma, wolana ma ɗon. Innu min mi calcula ɓe, elle ne représente rien dans ma vie. Moodi an kadi teyi pas. Ko ɗum, sa yi ɓeɓɓe ne ani oɗo bavette, elle va monter. Ken jippinan mo bavette on. Famille an no haɓi moodi makke, en neyne weydi. Pas, oui. Ko an wowli ɗum, wata ukkindir moodi an e famille mum. A fenay. Famille moodi an gooto haɓa moodi an. Min en personne mi haɓida e gooto, men alaa yiidude ɓe, alaa, men alaa nokku gootum. E ado ɗum kadi, alaa mi kun jomba un ɗaɓɓay kun toɓɓe. Ala, ko ma fen ɗum defuɗo. Non, min famille moodi an on ko respect. Si jama waɗi mi ara, mi assista. Si tana waɗi mi ara, mi assista. Si ko ɗum wondi men. D'ailleurs, hay ɓe alaa ɗo, ɓe buy e maɓɓe. Donc, ko teddungal e respect, e on teddungal e respect, min e sengu an ɗo, bonataa si naa bonnuɗo. Alaa ko feli yottiiɗo acci fuɗɗiiɗo. Si ɗon wowla goonga, on wowlanay mo kanko fuɗɗiiɗo on. Awa ko min haali Kajjatu. Yo ñiltoto on, yo ñorpettu on. Qui a dit Rigra? Non, non, non. Est-ce que c'est pas... Ok. Oh, ok, il faut déposer, elle arrive. Ah bon, mi yara thé, hein. Attends, je mets mon thé là. Tu peux m'en... Ok. Tu peux m'aider là, s'il te plaît, tu ouvres ça. Donc, ko on na fende wata ukkindir moodi an e yimɓe mum ɓen. Moodi an e famille mum gooto haɓa. Moodi an ɓe haɓidi e mum ɓen, ko kamɓe, hare kamɓe ɗaɓɓiti mo. Kadi non kadi, il a bien fait kadi. Si ɓe alana mo importance, ma o alana ɓe importance, ɓe alidirana importance, ɗum ça n'engage que là-bas. Min, ce qui reste clair, famille moodi an on, moodi an ko maɓɓe ton, ils vont décider ensemble. Mais ko an min ko suudu an. E Kajjatu ɗa fanɗani ɗon. Min ko min e moodi an ƴettata disposition ji ni. Ko menen yewtata ɗum. Faalaaɗo o yo walta, faalaaɗo o patto. Ngaye ɓe yaltini mo. Himo yalti haa hannde min on to mi yaltin ɗo suudu min ni ko Alpha Condé. Moi j'ai ma maison, moodi an kan no anndi. Moi je construis à Lambagny, min o mo sutiɗa ɗo. O alaa hay 1000 euros, ene ko buuɗi bamma fonni lan ni an Kajjatu. Mi mari 1000 euros, mi alaa 1000 euros. Ne Kajjatu, est-ce que ko mbuuɗi baaba ma fonni lan ni min Faatu? Mi mara o hay alaa 1 euro. Min mi innino himɓe téléphone, regarde, min si lan abonné ko page ma, wata Allah hollan Nulaaɗo. Min je m'en fous de toi, min mi anndaa ma. Ay do, hey, min je m'en fous de toi. Koko hanki ɓe addani lan vidéo on, koko WhatsApp ɓe addani lan vidéo on. Et puis kadi ɓay ɓe addani lan vidéo on. Ɓay ɓe addani lan mo ko WhatsApp. Ko miñan an ay addani lan petit on kun, ŋeeloy. Woni mo yaltande ma, min ni non. Min ni o torto ma. Min ni yo accu min mi yalta. Parce que ça c'est avertissement. Si tawi woni Allah waɗi a faala wonde star Facebook, mi wallete de plus. Anndi a woni star parce que gila atakuɗa lan, heɓuɗa no yeeyira ɓaya ala marsinde hay a anndaaka. Tawɗa ko be yalta, fere. Fow no her huti ma taw. Goɗɗo ataka ta ɓeyngu kaaw mum, so tawi ko goonga. Ko ɗum holli taw a neyaaki ko a neetori. A alaa respect. Min na, min a faala moodi an. Ka innooɓe moodi an kaaw ɓen fow ko dans le, ko privé men yewti. Ɓe ni lan tanti no muusude men, min ni ɓe a mi jaɓi mi ari studio an. Mais an non ɓay na ɗum ko moodi an faalaɗa. Awa he ka yo ñulto ton. On non o feƴƴiima. Je te dis, min Fatou Ŋeelo e ɓiɓɓe baabam ɓe yawran suñoɗaa gooto alaa mo jombaaka. Voilà. Ɓiɓɓe baaba ɓen ko njelo seedidaa ko mum, ko njelo woni jombaaka. Ko njelo nii nii woni e dewgal, an ɗa mari ko wolnaa goɗɗa. En famille, a sera suti hoore ma, ɗa waɗi nii. Ko ɓe, c'est que ɓaawo maa on ɓe lanniino, na awra maa ko duwa naatireede ɗon, ko ɓaawo ko Alla harmini ɗon, ko ɗon ɗum waɗiima nii, c'est que ko ɓe watta maa nii, ko a winŋinike, hiɗen anndi. Kadiatou, tu n'es qu'une pourriture, moi, devant moi. Tu ne mérites même pas moi, ça, mais mi anndi, mi hollete woni kadi, mi holla kadi kala sikkuɗo ko min fii vie politique kan ukkindira e an, e min e vie foyer an, on tigi sikki fenaande. Mi waɗu o vidéo hollugol ma, ɓen wonɓe ma puusude looma ɗon ko wecceeriiɓe, ɗum senndataa lan e moodi an, ko min haalan ma. Moodi an mi wowli min piiji tati hatta men seeda. Un, baaban no yiɗi mo. Deuxièmement, 95% no faalaa men seedu, mi sali. Troisièmement, boobooɓe an ɓen. Mes enfants, min mi waɗataa, naa mi on debbo. Ɗa une semaine, deux semaines. Woɓɓe du no jombeede seedite kippa no heɓira moodi, maa po he ɗaɓɓita moodi. Fii honɗum jooni min mi seedante? Parce que lan si mi seedidaama ɗo, mi ɗaɓɓita e moodi mi jombe. Pourquoi? Mon mari men seedataa. Kajjatu ñiltoto on. Si tawi woni an Kajjatu, ka ɓiɗɗo Sellu Dalen, ɓay ka ɓiɗɗo Sellu Dalen. Si ɗa waawi ƴettande Sellu Dalen e vengeance, je suis prête. On va aller très loin si ɗa faala. Si miɗo rekilana ma hannde kadi, Alla to hollan Nulaaɗo. Sa wowli 10, mi wowlay 100. Si ɗum tulti, aray ko mi fattu. Si a yaltaali wowluɗaa min secret ji an, haray ko a fattu kadi. Ngaye, holli suudu moodi makko ndu, wonni ko Alpha Condé. Ɓe yaltini mo, ɗa anndi on to mi woni. Lanndi, yehi ni, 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 noddi, ni, ni, o vidéo on, à l'instant T, nodda renseigné ɓe ma ɓen. Innaaɓe ene situation makko on avec son mari, c'est quoi? Ɓe wowlante la bonne nouvelle. Sa anndaa mi haalna ma. Ko woni min mi exposata ma vie privée, moodi an e ɓiɓɓe an ɓen ko réseaux sociaux, ma chérie, désolé, nani. Mi wonaa mi blogueuse, ko an faala arde wona blogueuse. A waawi non arde wona blogueuse, mais mi toŋaa mi hirsu wunduko ma kon e moodi an. A faami ɗum? Si mo haɓidi e famille makko, ɗum alanaama. Ko Jallo Sow yetteteɗaa, kanko ko honɗum o yettete? Est-ce que ko honɗum ko an ka hombo? Moodi an a anndaama. Duuɓi jelu gila o wayra. Tu es qui? Toi, tu peux parler au nom de mon mari? Awa Kajjatu, sa fanɗi lanndo, yaw lanndoɗaa ton. Innaaɓe situation an on, historique an on, mi feƴƴinii buy. Ɓay mi seedaali e moodi an 2015, 2014 e 15. Na 2020 men seedata, men seedata. Hay woni no joni tawi la mi ɗaɓɓay yimɓe, mi ara mi tuuba, mi jeeja mo, min no accanan fii Alla, mi jeejiima. Parce que wonaa mo anndi. Mais mi waɗataa ɗum ɓiɓɓe am ɓen. Mi waɗataa ɓiɓɓe am ɓen yaaɗa yontere, ɗa yontere. Mi waɗataa ɓiɓɓe am ɓen min. Mi waɗataa baaba an ko yiɗunoo kon. Non. Ɓay non a wii ko a Sellu Dale woni baaba ma, ko a défenseur Sellu Dale, awa enen ɗiɗo min mi hollete, je vais jamais reculer. Moi, je t'ai laissé parce que ko sabu mi accirno ma. Ɓay non a annditaali on sabu. Si mi anndititii sabu, yo Alla halkan. Si ko a debbo. Ko a debbo de, ɓay ko maamaaje ɗen wonɗaa waaldude e mum, ko ɓe wonɗaa mettande ton jiidiraaje ɗen, ko a lesbienne. Tu es une lesbienne. Porto ko totooje ɓen wonɗaa mettude ton. An non duwanoo hulude hakke buuɗi ɗi yeeytiɗaa, addanɗaa mawɓe maa ɓen ñaami, lette ɗum maa ko tonoɗaa. Min hannde si mi darnaama Kajjatu, a darnaama Fuuta ko min ƴettata. A yi suku nan min mi watta e mèche parce que mi juulay. Hiɗa fembii ɗon, yi'uɗo ma o no anndi ko a déserté, yi'uɗo ma o no anndi ko a yaltuɗo juuɗe. Pullo Fuuta anndiraaka ɗum. Menen, hombo? A hersinii hoore maa tun. Awa, miɗo habbi maa ko tournant. Min, drépanocytose, tu n'as na drépanocytose fus marɗa. Miɗo anndi wi yimɓe marɓe drépanocytose, wonɓe drépano. Mais na non ɓe sancori. Nene, ay no wawɗa? Si ɓiɗɗo ma debbo woni aventurier, duuɓi jelɗa leyɗe Porto. Fow no anndi si a yehii leyɗe Porto, ko mawɓe ma ɓen, ko an dépensata ɓe, na kamɓe dépensata ma. Ko golle honɗun marnoɗaa ton, mecce honɗun woyɗa na, ko honɗun ɗen si na ɗa mari marchandise, marchandise rema nden ɗon. Min ɓe jiiɓi en ɗiya, est-ce que ko enɗi ma jiiɓa? Est-ce que ko mi ɓeygu neene gooto ma? Ɗum no ndaaruma. Ko enɗi an min jiiɓa. Ɗum no ndaaruma. Si enɗi an jiiɓaama no ndaaruma. Kaa ko enɗi neene Sellu Dalen ɗin. Kaa ko enɗi Halimatu Dalen neene maa ɗin. Ha? Ko enɗi Halimatu ɓen jiiɓa? He? An ɗa mari ko wolna goɗɗo? Ko ɓe jiiɓi mo enɗi ɗi, ɗum ndaaraama. Parce que na hay mi anndaama, moi je m'en fous de toi, tu n'es rien, tu représentes rien. Rien, absolument rien, tu es nul et non à venir devant moi. An wo, wonɓe ma lowde ton ɓen bo, ɓen ñan hay mi soofintinaaka e maɓɓe. Miɗo watti ɓe beppe. Bu'e, ɓen ɗiɗo ɓe wonɓe ma lowɓe ɗo, min miɗo waɗi beppe e maɓɓe. Min mi je m'en fous d'eux. Ɗum kadi bonnataa dewgal lan. Si ɓe sikkuno ko ɗum hay ɓe décharge, parce que, et puis Kadiatou, ay ɗo, je te promets, aduna on fof annday ka fenoowo. Ay ka moodi an on. Sabu ma waɗay haa moodi an yalta Facebook ko min haalan ma. Hersa, hersa, yimɓe ɓen fof huto ma.